I'm at a party I don't wanna be at, and I don't ever wear a suit and tie. Wondering if I can sneak out the back. Nobody's even looking me in my eyes. When you take my hand, finish my drink, say shout, my drink, say shout. Una función en Scilab es un procedimiento que se utiliza para agrupar un conjunto de pasos dentro de un contenedor, limitando por los comandos function y endFunction. La ventaja de la función es que es reusable y permite la agrupación de múltiples líneas de instrucciones en un procedimiento que puede ser llamado con una sola línea en el nombre de los argumentos de salida, el nombre de la función y los argumentos de entrada. La sintaxis de una función es la siguiente. El encabezado de la función comienza con el comando function, seguido del listado de las variables de salida encerradas entre corchetes y separadas por comas. Se coloca un signo de igual y luego un nombre para la función, y entre paréntesis se colocan el listado de variables de entradas, parámetros de entrada separado por comas. El cierre de la función consiste en el comando endFunction. Entre los comandos de inicio y de cierre de la función se crea un contenedor de instrucciones que forman el cuerpo de la función. Dentro del cuerpo de la función se colocan instrucciones para calcular las variables de salidas. Deben colocarse instrucciones donde se le asignen valores a estas variables. Los parámetros de entrada se introducen en el lado derecho de la ecuación y los parámetros de salida se colocan en el lado izquierdo de la ecuación. Estos van encerrados entre corchetes y separados por coma. La función más sencilla en Scilab tiene un solo parámetro de entrada y un solo parámetro de salida. En este caso, el único parámetro de salida puede colocarse sin corchetes. Como ejemplo, podemos construir una función que calcule la siguiente función de un polinomio de segundo grado. Y es igual a f de x. Y es igual a x cuadrada más 3x más 25. Para utilizar esa función, solamente tendríamos que ingresar el nombre de la función y el argumento de entrada entre paréntesis. Una función con dos parámetros de salida se muestra a continuación. Esta función tiene dos parámetros de salida, a y peri, y tiene un solo parámetro de entrada, r. El nombre de la función es circ. Para hacer uso de esta función, debemos introducir los argumentos de salida y los argumentos de entrada de la función. Es de resaltar que los nombres de los argumentos no tienen que ser iguales a los de los parámetros utilizados cuando se creó la función. Aquí se observa que el orden en que se muestran las variables de salida, primero se muestra la última variable de la lista y continúa en orden inverso hasta la primera variable de la lista. También se observa que los argumentos tienen nombres diferentes a los parámetros. Área, argumento, y a, parámetro de la función. Perímetro, argumento, y peri, parámetro de la función. Si no se coloca un listado de argumentos, solo se mostrará el resultado de la variable correspondiente al primer parámetro definido en la lista de parámetros de salida de la función. Por ejemplo, circ3 da como resultado a 28.27, que corresponde con el parámetro a, que es el primero en la lista de parámetros de la función. Para definir una función existen al menos tres formas de definirla. 1. Introducir la función en la ventana de la consola. 2. Copiar la función de un archivo a la consola. 3. Creando un archivo con extensión sce, importarlo desde la consola con el comando egex. Y 4. Introducir la función en la ventana del editor de Scilab, Scinotes. Por último, es importante recalcar que el nombre de nuestro archivo se debe de llamar como le hayamos puesto en esa función y con extensión .sci. Por ejemplo, la función que tomamos de ejemplo, y igual a f de x, el título sería f.sci.